Teate, noortele võiks teha ekskursiooni juba koolides. Võiks teha selle ekskursiooni käia siit läbi ja rääkida nagu iga aige kohta, kus ta varem töötas, kes ta oli. Et nad mõtleks selle peale elus, et elu tuleb hoida, üksteist tuleb armastada, panna tähele enda kõrval inimesi, kui kellelgi midagi paha on. Et küsida, kas sul pea valutab või et on sul täna paha olla või. Et märgata teisi inimesi enda kõrval ka